khawm dingah thulu ka hrilmi cu lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Kan thupi dingah lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Nazi 9 a luan cuan cawi, rei tuk lo in nan nin hlanah ṭheh thei ka tum ding i Pathian thu ah tiin, zaangfahten kan projector kaitu lam kha ka run lo request ding i Pathian ṭongkam kan siar dingmi kha zaangfahten ruat ti langsak kei hmun khat te kan siar khawm ding. Matthai bung 5 cang 1 ihsin cang 5 tiang kha hmun khat te ah kan man tlang a si len kan siar khawm ding aw. Matthai bung 5 cang 1 ihsin cang 5 tiang kan zate in Bible keng in kan Bible kan zoh ding i a keng remcang lo khan kan TV lam kan zoh ding i kan siar khawm pei Pathian ṭihzah nak thawn. Jesuh in mipi a hmuh tikah tlangpar ah a hung kai. Cutawkah cun a to i a dungthluntu pawl a hnenah an ra. Cule a kam a pang i hitin thu a zirh: Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Ningtlang lungsia pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding. Cathianghlim kan siarmi Pathian in a thluasuah ciami a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in pek hram seh. Amen. Tuizan kan thupi ding lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Matthai bung 5 cang 5 kha kan ruat khawm ding si. Hi thu hi kan dung ihsin ka sim rero zo i tuikum sungah cun ka caan ka hoi ka ṭheh man lo ding a bang. Kan Bawipa Jesuh Khrih in mipi tampi hnenah le a kiang a kimvel ah dungthluntu pawl in an ki le an ra pang nai. A thupi bikmi mi lungawi, mi hlawhtling si theinak thuthup, mangbangza thulian mangkheng a zirh i thuriat cumi ah a hlawmpi in kan hmu i cumi cu mi thluasuak, mi thluasuak tiin tui kan Bible hmanmi hi cun a run let i culen Chin King James Version le Chin Standard Bible cun mihual vanṭha timi a run hmang i a bang aw thotho. Culen hitawk i mi thluasuak timi hi kan dunglam ah tla kan rak zoh zo i mi lungawi ti khal a theih, blessed lo le happy timi maw, cumi kha a hmang khawh thei. Curuangah kan Bawipa in mi lungawi si thei dan lo le mi thluasuak si thei dan thuhlawm pariat in sim in a liam ciami ah mi lungawi mi thluasuak si theinak dingah cun a pakhatnak ah thlarau lamah ka farah a si ti thei awk i tangdor zetin Bawipa Pathian pan i a si lo le tangdor zet i mailam ṭhatnak parah rinsannak pakhat hman nei lo i Pathian zaangfah a duhdawtnak aa in misual si cohlang aw i Jesuh Khrih zumnak in mi lungawi sinak thu kan sim ka ve. Ziang ruangah ti si len Cathianghlim ah hiti kan hmu i vancung uknak cu anmah ih ta a si tiah kan hmuhmi hi Jesuh Khrih a zumtu, Jesuh Khrih a cohlangtu, tulai cu kan rel a si le mi piangthar lawnglawng hi vancung uknak Pathian hnen a thlengtu ding kan si. Cumi cu Salm 33 cang 12nak ah Bawipa kha an Pathian ih a neitu miphun cu mi thluasuak an si timi thotho kha kan hmu i curuangah lungawinak taktak, diriamnak taktak hi misual mi bawhhlawh ka si ti Bawipa kan pamnak le Jesuh Khrih kan zumnak i Pathian fa kan sinak lawng in kan co thei ti kha a pakhatnak ah thlarau lamah ka farah a si ti Jesuh Khrih a zumtu, Jesuh Khrih a nei taktaktu, pehzom awknak Jesuh Khrih thawn a neitu kha mi lungawi mi thluasuak an si. Tuizan ah mi piangthar pawl hi leilung tlunah mi thluasuak mi lungawi kan si ti kha a pakhatnak a zan hmaisa bik kan simmi si. A zan hnihnak ah kan sim salmi cu ninghang lungsia pawl cu mi lungawi an si lo le mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. sau zet in sermonnak zarhpi sun ah ka run nei i, khatawk ih lungngai a si lo le ninghang lungsia a timi kha Pathian lam hoi ih sual ṭhat lonak tuahmi tlunah siseh, Pathian duh lo zawng ih nunnak parah, "Ayo, Bawipa, na hmaiah ka sual a si," ti ih nun kekkuai takhat ih sual fate tlun khalah um men thei lo ih, "Bawipa, kei ten um mi bawk ko," ti ih Pathian ah a tluluttu, Pathian lam hoi ih kan ti ding. A ṭha zawng in lo le Pathian lam hoi ih lungngai, lungzur lo le riahsia a ummi pawl kha Pathian ih ngaidamnak cotu an si. Pathian in a ngaidam ruangah lungawinak, hnangamnak thawn, diremnak thawn an nun a khat ti kha a zan hnihnak a si lo le a voi hnihnak, a pahnihnak kan sim zo. Tuzan a pathumnak hi lungnemmi pawl, Bible in lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding timi kan zoh ding ih, kan Falam Bible neihmi version pathum lakah pahnih ka run siar bet ding ih, a hmaisa in Chin Standard Bible, Doctor Timote Sui Lian Mang ih lehmi kha run siar ding. Lungnemmi pawl cu mihual vanṭha an si, ziangahtile leilung hi ro ah an co ding. A tum hau kho, a maksak hau kho. Lungnemmi pawl cu mihual vanṭha an si, ziangahtile leilung hi ro ah an co ding. Culen Chin King James Version kha nunnem timi run hmang. Nunnem pawl cu hual vanṭha an si, ziangahtile leilung hi ro ah an co ding. Sakhi Kio ih version le Doctor Timote version ah cun lungnemmi timi kan Falam ah a hmang ve ve nain Chin King James Version kha cun nunnem timi a run hmang ih, himi thu tawite run simfiangnak ka nei ding. A Bible sungah thuk sinin luh vivo le Pathian thutak sungah ke kan kar vivo ding ruahsannak ka neih ruangah voi hnih khat le ṭonghram lam tete tla ka run hawl phah, ka run sau phah caan um ding ih, cuvek caan khalah thinlung kau zet nan neih ding mipi ka lo sawm duh a si. Ziang ruangah ti si le kan ṭong a si lo ruangah, lehcawpmi a si ruangah a hram ti kha kan zoh ringring a ṭul ruangah a si. Ih kanmah lam a simtu langin titer awknak lo le pakhat hman a tel lo. A ṭul khal hi a ṭul fawn lo. A zaangfahnak lo hi sual ding zianghman a um lo. Ih curuangah ṭonghram lam voi hnih khat kan run rel caan a si khal le, ih thinsau te kan feng sin in bawmtu ding pakhat cu mi ruahsan liauliau a si ti kha von simfiang ka duh. Hitawkah kannih Falam Bible in lungnemmi lo le nunnem a timi hi Mirang cun ṭongfang pahnih an let. Meek timi le gentle timi a hmang ih, cumi cu Greek ṭongfang a ratnak a si. Paraenesis ti si. Cumi ah cun pathum in hiti hin an run let. A pakhatnak ah mildness an ti. Cumi cu nemnak a si. Nemnak maw? Khauhnak kan ti kei cu. Khat lamah opposite lam a si le khan cun, puarnak, khauhnak si lo, nemnak timi kha mildness a si. A pahnihnak ah gentleness of spirit a ti. Cumi cu tun kan Falam Bible a run leh suahmi cia lungnemnak, thinlung nemnak a si, lungnemnak timi kha gentleness of spirit a ti. A pathumnak ah cun humility a ti. Cumi cu tangdornak a si. Curuangah hitawk ih kan Bible in in simmi lungnemnak a si lo len tangdornak tiin a tawi zawng in tui kan Falam Bible a run timi lungnem a si lo hmanah mi tangdor a si lo hmanah mi nunnem a tinak a run sawm. Asinain himi zawn te ah kan lak sual lo ding ih ka duhmi pakhat a um. Mi hrekkhat in tangdor kan von ti le ve tein, nunnem kan von ti le ve tein, lungnem kan von ti le ve tein, kan ruahnak rang ummi cu mi cak lo, mi ṭawnṭai, mi ṭihhrut, zianghman tuah ngam lo, zianghman ti ngam lo vekin mi hrekkhat in kan ruah hi hi Bible in mi lungnem, mi nunnem, mi tangdor a timi thawn a linglet verver a si. Kannih minung in kan hmuh dan ahcun mi cak, mi thil ti thei timi pawl cu ziangtin kan hmuh ti si len, thil tuah ding si le, ṭong pup pau mei, tuah rup rau mei, tuah rup rau mei, lo le thil pakhat khat tuahnak kha ti uh, khami tuah uh ti ih thu pe thup ṭhau mei kha minung cun mi cak, mi thil ti thei kan ti. Mah thu thu ih duhduh ih nung kan ti ding. Mah thu thu ih min ziangtin an feel ding, min ziangtin an ruat ding, min ziangtin ha in hmuh ding ti khal ruat lo ih, a silpi dan dan ih mah ih ti dan dan in mai thiamnak parah, mai neihmi parah, mai fimnak par in thumawi ti phut ko mei kha khawvel mi pawl cun mi cak mi ralṭha an ti. Amah lawngte cu kan Bible in mi tangdor a timi hi cumi i khatlam opposite a si ko nain hitiin kan feng theinak dingah von suak ka duh i, himi Bible in mi lungnem lo le mi tangdor a timi hi har zetmi le nun thuk zet a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nun si kan run zoh leh ding. Ziang ruangah ti si len, a sinak ngaingai ah hin cun himi hi cahnak lo le thil ti theinak, asinain a nei si cumi kha control i ummi kha tangdor tinak si. Ṭhimnak ah tuah thei ve ko nain tuah lo thil sawn kan thei thiam ko ti. Ṭongsia in mi pakhat in in bar i a ai in a sawn i hei bar thei ve nain midang zawn ruah le Pathian kan bawi taktak a simi Bawipa i lungawinak a tling maw, Bawipa ka riahsiater pang ding ti phang i tuah thei ko nain ti lo, ti lo i um sawn, ti lo ngam i um sawn cumi kha cahnak le thil ti theinak Pathian mithmai zoh i control. Thil ṭha lo khal va tuah thei, mi ning le ko khal va tuah thei nain, tuah thei keukeu nain, Bawipa zoh takhat in midang zawn ruat tak i tuah lo i um ngam kha cumi kha tangdornak ti tawk i rel um si. Cui nun a neitu pawl hi khoi hmun an thlen khalah Bawipa Pathian hin an nun a sunsak ringring si. A ngaingai tein ti le khoi mi ha har deuh. Na duh duh in thil na va tuah pukpau ding. Cumi cu ol tuk sisi. Tui a tlangpi tui kan nun hiau kho. Kan thinlung i um um, min an na tuan tuar kem, tuar lo kem ti ti pukpau mei khi thil ol te a si. Amah lawngte cu a har zetmi ziang ha ti si len. Tui ka ṭong dingmi hi Pathian a lungawi thiam. Tui ka ṭong dingmi hin mi te a ning a ter pang kem. Mi te a tung ding maw, a riahsiater ding ti i Bawipa Pathian ron le Pathian zoh i mai duhnak tan takhat i Pathian thuneihnak sungah midang zawn ruahnak thaw in mai feeling le mai duhnak tan san takhat i a Bawipa zoh i cuti von nun tangdor a timi kha mi ralṭha pawl bang an tuah thei mi si. Ngaidamnak kan timi tla hi maw, mi ralṭha pawl lawng tuah thei mi si. Tangdornak kan timi tla hi a ngaingai tein ti le Bawipa a zoh taktak tu lawng tuah thei mi si. Cu lo cun kan minung minunnak hrimhrim hin maw, ram cangkang ah kan ra i ram ṭha deuh ah kan ra thlen tikah zohman sum le pai tla in kan pe aw lem lo, mah tein an ti ṭheu vekin, "This is America," an ti duhsan cu mah thu thu te sawh an ti nak si. Ia in cawm lo pi, keimah tein si ti san ah kan um thluh ko nain, ziang ti vek khal i Khristian nun kal i va ti bauh bauh thei ko nain, ti lo i um i Pathian mithmai zoh i kan siangpahrang a simi kan master Bawipa lawng zoh takhat i cuti i nunnak Pathian duh zawng i uk i kekar kha hi tawk i lungnem a si len. Mi tangdor a ti mi daih si. A har zet mi zo cumi cu. Cui nun kha na nunnak le ka nunnak ah Pathian in um ding in a duh i, cui lungnemnak, cui tangdornak hin kan nun hi in uk pumhlum a si len, Pathian ih in tiamkam vekin hi leilung tlun rori khal hi Pathian in kan thlennak cincin ah ram ro in pe ding a si. Kan Pathian sunglawi seh. Asinain zumtu kan si ko kan ti aw i, Pathian fa kan si kan ti aw ko nain, thinlung sung taktak ih tangdornak, phahniam awknak, Pathian zohnak um lo i, mai duhnak khal tuah thotho, Pathian khal ti thotho a si len maw, kan nunnak ah hin hi danglamnak taktak um thei lo. A feng theinak dingah kannih hi cun kan hen thei ban tuk lem lo i, kan pale pawl hrekkhat an thei ding i, mi miu a thleng dah zo kan um ko ding, tam sawn cu an thleng men thei. Kan Kawlram ih khuamawi khuanuam ka ti bikmi lak i tel ve si. Thla thum hrawng kan um i Bible tlawng kai lai ah khan si, BTh first year ka kai khin si. Kawl ṭong hi ka thiam lo i, ka rualpi ṭha bik le ka Chin pa si. Kan saya pawl hin mah kan ti thei ve khop me, a dih le Mirang thiam lo. Nan a mak ziat minung hi ṭong thiam lo khal hin rak kom mai awk thei. Thinlung hi a rak baw cu mak tak si. Gideon Luke si a min kha maw? Gideon Luke si ka Chin pa si. Mirang ṭong le thiam lo. Kei khal Mirang ṭong cu thiam tuk cuang hlah. Kawl le ka thiam lo, in theih si. Ka thiam lo tikah sel zong a sung ti. Hi te kha si ko hi. Na kan pawm mai mai kan thu na hau hau. Mi mi ah khin, ziangtin kan ti pei. Rangleng kan ti kei cu. Ti, rangleng vek tete kha a um cu mawi taktak in nan sak. Cumi ah kha inn te a nei ti khan tau ṭheu a si. Nan ruat dah maw? Khimi pawl, rang pawl kha, an sormi pawl kha, duh duh hi ti an pian lonak dingah khan kha, hitawk ah hrennak controlnak an nei cu si lo sawm. Cumi hrennak controlnak an nei cu ruangah, cumi hrennak controlnak khan kha, an duhnak hmun ah ding tak in an feh. Cu vek hi si. Hitawk ah hin, tangdor timi hi, mi lungnem timi hi, tihhrut tuah ngam lo a si lo. Tuah thei tuk ko nain ka master Bawipa a si zo i, Bawipa i duhnak sawn ti ding tak i keh le vor i relsiatnak, dodalnak a phunphun hnakin Bawipa i lungawinak sawn ko i midang thatnak ding sawn ruat i ding tak i Pathian lam i kekar i mai lam i thinsonak, mai lam i thinhengnak pawl hmuahhmuah tan tak i lungnem i Bawipa i lungthlunnak a si. Tuisun ni ah mi tampi cu nung keukeu in Pathian kan thlun cu te. Kan duhnak tan riai loin, a duhnak tan san thlun dingah Bawipa in fial lai na. Kan duhnak khal phur, Bawipa i duhnak khal ding kan zaw thluai voi tampi dah cu kan duhnak hi Pathian duhnak kan pu biak biak cu. Kanmah i duhnak kha Bawipa i duhnak ah kan pu. Bawipa i duhnak a si maw ka duhnak ti khal kha kan thliar dang thei ṭheu lo voi tampi cu. Le cucu kan von tan ta ding. Curuangah hitawk ka rel duhmi cu, himi Baibal in lungnemnak a si lo len tangdornak a timi hi ṭihhrut a si lo. Ti ngam lo a si lo. Ti thei ve, ṭong thei ve zuk zo, mai duh duh i tuah thei ve ko nain Pathian mithmai te lawng a zoh taktak i tangdor cu i Pathian hmaiah, minung hmaiah Bawipa i lungawinak dawi i tuah lo ngam sawm nun kha si. Khawvel mi pawl in a phunphun thil ṭha lo an tuahmi tuah lo ngam i um sawn kha cumi hi a rel duhnak a si. Hi kan Baibal ah zohṭhim dingmi pathum mi ṭha ngai kan nei. A pakhatnak ah hruaitu ropi Moses a si. Mipum Siarnak bung 12 cang 3 ka rung siar ding i, Moses cu mi tangdor zet mi a si i, hi leilung tlunah amah a tluk mi tangdor zohman an um lo. Himi cia hin ka run rel fiang ding. Amah tluk i mi tangdor zohman an um lo tiah Pathian rori a ti. Ziang thu ah himi a sim? Mipum Siarnak bung 12 kan zoh a si le Miriam a farnu, Aaron a upa. Cule himi ah Moses. Moses cu Pathian in anmah hruaitu ding a hrilmi a si. Asinain Miriam le Aaron in Moses i leadership a hruaitu sinak an ik si. Mipi lakah an thangsiat i Pathian amah lawng biak, kannih tla in bia ko ual a ti. Cumi cia a si hitawk ah mi lungnem tangdornak timi ka rel. Moses a ṭong lo rere. Dai tein a um men. Pathian sawn a ti le hen. Ziangah ha cutiin ka hrilmi nan ti a ti. A ko i. Aaron le Miriam kha a ko i. Leilung tlunah amah vek i mi tangdor zohman an um lo tiah Pathian in Moses a ṭanzia thu kha, a humzia thu kha Miriam le Aaron hnenah a sim. Cule Miriam cu phar in a tlak i, cutikah Aaron in a zoh tikah hin a kekkuai thluh, a cang thei lo. Zaangfah tein ka bawipa timi a hmang kha tawkah Aaron in a nau Moses ka bawipa tiah a ko. Pathian hnenah thla in camsak aw ti, thla a camsak. Asinain Pathian in khati i an ti ruangah ni 7 sung rori kha Miriam kha a hrem bet lai. Cawhkuan a pe bet lai. Ngaingai tin ti le hi thu ah hin kha kha si mei nan va chim ve. In ti ṭui ṭo a si kha. Ralring man sak lo i. A ti thei hau ko, nan ruat ta. Thau a suak thei hau ko. Kha si mei Pathian ṭanzia kha. Tiin thau a suak thei cu Pathian hnenah a tan khat cia si tangdornak lungnemnak. Mi pakhat in siatnak kan par an tuah rero i a khua lo ding, tuar rengreng aw tla ti lo. Thla a camsak ih, cule damnak khal a ngah sal. A lo sim ding, Pathian hnaṭuantu hrangah hin a har bikmi hi nun lo. Duhtu 100, huatu 100 ti si. Kan lak khalah, LCF khalah, a ziang kan si lo cingte saya in ngaina zettu nan um. A cule kan fel lo, sapai ah rak hmu thei zet an um ve, in uar lo tu nan um ve. Ka lo mawhsiat lo, kon famkim lo ka rori ah. Kei tla cu ka ti, in huatu hna hin ka langsar si. A buai thlak aw. Kan pung bon zai khan le, ka lang liar liar in cu the maw. Khualeng kan vaih lai ah, Pu Ṭial Hlei Thang kan ti. Amah cu hmel ṭha te a si nain, khualeng tlangval pawl a feh dan an ngaih lo, an ngaih lo. Anih kha, a ke feh dan kha, ai ti kal cak lutuk a si. A ke dil le dil kha a ke peng kan ani. Hiti a feh cu. A feh ke lo ni kan ngaih lo. Ziang lo kha ai ti kal cam, ai ti kal pa. A feh dan men cu ko cu. Rel duh sawn cu. In hua duhtu hrangah hin cun huatnak ding san hi ka tam ve viau in ka thei. Nan asile in ngainatu le in lawmtu lawng ngaihsak in in huatu ti theih ta keu keu kha a dungtun ding tinak a si ding. Khami kha Pathian hnaṭuantu hrangah a har bikmi fiahnak si. A har bikmi si. Asinain cumi hihi cun kan timi khal lamdang lo ih kan ngaidam, kan thinhengnak khal kan namdah ih Bawipa ih kut sungah kan ret ih thla kan camsak thei asile, in huatu pawl kha kan an thluasuahnak cangter tu an cang. Kan Pathian sunglawi seh. Cucu keimah ih nun ih tahṭhimnak ka relnak a si. Nanmah khal in cu nan tong ve a si. Mosi ih nun kha khami ti a si. Mi lungnem, mi tangdor, amah vek zohman an um lo. Kha si mai maw, nan cim kha zoh he nu, na cal kha. Na ti ṭu ṭau a si kha maw? Na van lo so lo, maw hi van lo so maw? Mi na ti ṭu ṭau a si kha. Ti thei a si nain. Dai tein a um. Cumi ci kha si minung nem mi tangdor kha cu si. Cutawk hmun ah Pathian ih thluasuahnak a um ringring. Pathian ih malsawmnak a um ringring. Curuangah Moses hruaitu ropi kan nei. A pahnihnak ah Thuthang ṭha simtu hlawhtling dungthluntu Paul kan nei. San hi feh cak duh khop mai. Sinan ziang kha lo le ka bang tlam ding e. Korin kuat hnihnak bung 10 cang 1nak ah hmun khat ih kan um tlang tikah cun a nun a ṭha. Ngai hman uh. Hmun khat ih kan um tlang tikah cun a nun a ṭha. A ṭongkam a nem in, a ṭongkam a nem in ti ih kan ṭhen awk hnuah cun anih cu a ti remrem tuk aw in ti. Keimah Paul in Khrih zaangfahnak le nunnemnak thinlung thawn ka lo dil hai, tiah a ti. Paul khal hi a bang ce lo ho ko. Pathian in evangelist hlawhtling tak Thuthang ṭha simnak a hmanmi a si. Mipi pawl in an timi cu, kan hnen ih um lai le kanmah thawn kan pawlkom awk ah hin cu anih a nun a ṭha, a ṭongkam a nem an ti. Asinain a um nawn lo tiah kan ṭhen awk hnuah cun anih cu a ti remrem tuk aw tiah in ti a ti. Paul khal hi a bang ce lo, soiselnak, dodalnak, lak len awk duhnak, mi um duhnak, a neih duh ahcun nei thei thotho a si nain, hitawk ah a thinlung a run simnak cu Khrih zaangfahnak le nunnemnak thinlung thawn ka lo dil hai si, tiah a ti. Korin kuat khatnak bung 15, cang 8 in cang 13, a tam tuk ih hi pawl hi ziang kha lo le a zate cun ka siar cawk lo ding. Kan caan a tlan tuk ruangah asinain, pakhat te hi cu ka run siar ding. Bung 15, cang 8 in cang 9 ka run siar ta ding himi cu a dang cu ka run kam ding e. A netnak ah ni thla kim lo ih suakmi vek ka si ko nain ka hnen khalah a lang ve. Ni thla kim lo ih suak vek bang ka si a ti. Thla kim lo ih suak vek ka si a ti. Cutluk ih nunnem tangdor ah. Cule Paul in cumi khi a rel tikah velmen in a rel dah lo. A hmuh awk dan taktak Pathian hmaika a si. Keimah ah hin suan ding khawk ding a um lo tinak a si. Kei cu a tirhthlah lakah a tenau bik miangmau, a tirhthlah ti tlak hman ka si lo. Ziangahtile Pathian ih kawhhran hremtu ka rak si. Sikhalsehla Pathian zaangfahnak thawngin atu vekin ka si thei ve ih ka parih zaangfahnak a neihmi cu a lak a si lo. Paul hin Pathian ih zaangfahnak ṭhatnak a parih ummi a hngilh lo. Curuangah porh awk ding, suan ding zianghman ka nei lo. Tirhthlah pawl lo le dungthluntu pawl kawhhran ka rak hrem ruangah a ngaingai tein ti le tirhthlah dungthluntu ti kawhhran hman a si lo. Hi a thupi zet. Vei tampi cu mi in hnonnak le mi lak ih kan tlem lonak san hi hngalnak ruangah, titer awknak ruangah a si ṭheu so. Cule khun hngalnak titer awknak timi hi tangdor a si le lungnemnak ih khatlam a si ko nain ṭong lo khal in hngal zet a um theih cu, cangvaih dan khal in a um theih cu. Curuangah Paul ih nun hi tluk ih Pathian in hlawhtlinnak thawi a thuammi khal hin amah a ngaina lem lo tu ih hnen khalah Khrih zaangfahnak le nunnemnak thinlung thawn a ti ṭenṭo ve. Cule Pathian hmaika le a keh le vorh minung thaw in a von ṭhim awk tik khalah tirhthlah lak hmanah a tenau bik a si, tirhthlah ti kawhtlak hman a si lo. A ngaingai tein ti le Paul ih nun kha a cak lo, a bal tinak lamlam a si lo. Pathian hmaika ah a nunnemnak a si lo le a si, a tangdornak sawn a si. Tuisun ah hin cawn a tlak zet a si. Pathian in khaisan deuh deuh le hnuaidor deuh deuh ding kan si. Kan thiam deuh deuh le pawn kha cui dinhmun ah khan kha kur deuh deuh, hah niam aw deuh deuh. Ka parih Pathian ṭhatnak a nasa tuk aw, Pathian zaangfahnak a nasa tuk aw ti cuti deuh deuh ding kha kan si. Curuangah khatlam ah mi tangdor, mi nunnem kan timi cu an nun ah hin ei ding, an nun ah zoh ding a um ṭheu. Cui nun hi Baibal hin in duhsak zetmi a si. A pathumnak ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamtu hi a si. Matthai bung 11 cang 29 kan zoh a si len, ka kawn hi phurh hnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla cawldamnak nan ngah ding, tiah a ti. Matthai bung 21 cang 5nak khalah, Zion khuapi khi sim uh, nan siangpahrang cu na hnenah a ra lai. Amah cu mi lungnem a si ih lak parah a to, lak note parah a to a si, ti uh. Amah cu mi lungnem mi a si, nunnem le tangdornak thinlung neimi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun kan zoh a si len, lungnemnak, tangdornak in Filipi bung 2 lam kan zoh a si len, Pathian a si ko nain a niam bikmi siahhlawh hnipuan hruk in hi lei ah a run dah ti kan hmu. Cule tu tla hi Christmas tikcu caan kan thleng in thil dang hmuahhmuah hnakin tuzan ih ka sermon thu thawi pehpar aw in pakhat te kan ruah ding ka duh. Minung pawl in rundam dingah ziangtlukin van siangpahrang khan a niam bikmi tangdornak sal hnipuan hruk ngam tahratin midang in misual pawl in nun kan neih theinak ding a pumpek awknak hna ruat in Khrih kan rennak dingah hin Pathian dung kan thlunnak ah hin hi ziangtluk kannih sin hin tangdor sinsin sehla Pathian lalram hrangah hin ziangtluk kannih khal mi ṭhahnem kan si ve ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih amai nun rori hi mi nunnem, mi tangdor a si. Ih Baibal hin a lungnemnak lo le tangdornak nun nei ding hi in duhsak zet ih Baibal bung cang ka run siar ding. Efesa bung 4 cang 2 a min sin duh in thinlung nemnak nei uh. Tangdor le thinsau in um uh. Duhdawtnak nan neihmi kha pakhat le pakhat zawi awk theinak in langter uh. Efesa bung 4 cang 2 cun thinlung nemnak nei uh, tangdor le thinsau in um uh, tiah in forh. Kolosa bung 3 cang 12nak kan zoh sal a si le, nannih cu Pathian ih minung nan si, a lo duhdawt hai amah ih hrangah a lo hrilmi nan si. Curuangah zawnruahnak, zaangfah thinpemnak, tangdornak, thinlung nemnak le thinsaunak pawl cu hnipuan bangin hruk uh. Hitawk khalah thinlung nemnak, thinlung nemnak tel lala. Cumi cu Pathian minung a hrilmi kan si ruangah hnipuan bangtuk rori kanmah ah bet ringring um ding hi Bawipa ih in duhsakmi a si. Timote kuat khatnak bung 6 cang 11nak, dingnak, thianghlimnak, zumnak, duhdawtnak, tuartheinak le lungnemnak pawl nei dingah napi in zuam aw, tiah Paul in Timote hnen khalah lungnemnak a sim thotho. Timote kuat hnihnak bung 2 cang 25, amah a dotu pawl nun a sim tikah thinnem tein mi a sim theitu a si sawn ding. Cutiin a tuah asile annih pawl cu an lungthleng tahratin thudik an theihnak dingah Pathian in tikcu caan ṭha a pe khal a si thei. Himi ah hruaitu Khrih ralkap Khrih sal a run rel i, thusim tikah, thurel tikah, pakhatkhat tuah tikah, thinsau hlukli, thinheng hlukli, cuti i sim loin, thinnemnak thaw in, tangdornak thaw in a sim a si len, hitawkah mi pakhat a lung a khong zetmi khal kha a nun a thleng a thei si. Curuangah Efesa ah tla cun, "Speak the truth in love," a ti. Duhdawtnak in ziang si, thutak sim uh, ti ka rel ringring ṭheu. Thusim ti men hi maw, mi nun thlengnak a si lo. Thudik sim khal hi mi nun tuah ṭhatnak a si lo. Duhdawtnak a tel lo a si len. Voi tampi cu duhdawtnak lainatnak tel riai loin na duhsakmi mi pakhat kha na va sim ding. Na sim dan ah na duhdawtnak a tel lo a si len, thu ṭha vek i lang kha an hrangah cohlan thei lo. Ruangah a thupi zetmi cu duhdawtnak thawn sim aw timi kha a thupi tuk ruangah. Hiti hei sim menmen, hei theihter menmen a um. An nunnak ah thinlung taktak thawi sim le theihter a um. Pathian hnaṭuannak khalah cumi cu a thupi tuk. Khat le khat kan rel awknak khalah a thupi tuk ruangah. Thinnemnak thaw in sim seh. Voi hnih khat ahcun thusuhnak a tam tuk le maw, sim rero khal in an sah deuhdeuh ah hin cun buaithlak zet cu thil kawi zik mei cu. Asinain Bible cun thinsau tein thinnemnak thawn sim theitu si. Tuzan ah kan lakah Pathian thusim dingin thinlung ruahnak a si lo len, Thuthang ṭha sim zawngin Pathian i ko a si lo len, Thuthang ṭha simtu si ka duh ti vek nan um maw? A thupi zetmi Thuthang ṭha simtu i kan theih ding le kan neih dingmi lak i a telmi cu lungnemnak thawi sim thei si. Ṭongdan i phunphun a um cu. Curuangah himi te khal kha Pathian thu kan simnak khalah hin kan hman thei si. Thu kan thannak khalah si kei cu. Khat le khat kan pehtlaih awknak khalah si kei cu. Lungnemnak, thinnemnak thawi pehtlaih awk sim kha. Titus a tumpi 3 a fate 2nak B ah mi hmuahhmuah parah lungnemnak le umtlan ziaza thiamnak nan langter ringring pei tiah zirh aw a ti. Lungnemnak. Cumi a rahsuah kan ron zoh ding a si len. Cutiin lungnemnak lo le tangdornak kan nei a si le Bible in ziang ha ṭhatnak in sim tampi a um ding nain tuizan ah panga ka ron rel ding. A pakhatnak ah kan ṭhumawknak Bible bung cang bik tuizan Matthai bung 5 cang 5 khan lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding a si lo len hi leilung hi ram ah an co ding ti kha si. Lungnemnak le tangdornak nun nitin na nunnak ah na nei a si len Pathian ih thutiam a um ciami cu mi lungawi na si ding ih mi thluasuak na si ding. Kan Pathian sunglawi seh. Tuizan ah mi lungawi si na duh maw? Mi thluasuak si na duh maw? Mi thawveng ti ta la ti hrekkhat ah zianghman ral kha nei lo maw? Zalen, mi zalen, mi thawveng, mi luat si na duh maw? Na duh a si le tuizan ah Ca Thianghlim in sim vekin a hmaisa bik ah tangdornak, lungnemnak kan nei ṭul. Cu tangdornak, lungnemnak kan nei a si le kan nunnak ah thawvennak, lungawinak, aipuannak, thluasuahnak kan co ding. A pahnihnak ah Sam 37 a fate 11nak ah ram kan co ding ih daihnak le neihnunnak kan co ding ti thu kan hmu. A thupi zet. Sam 22 cang 1 kan zoh si le, lei le a sung ih ummi hmuahhmuah hi Pathian ih ta an si. Hi kan khawvel leilung tlun pumpi neitu hi Pathian a si. Tangdor tein nitin kan nunnak ah Bawipa hmaiah tangdor in kan minungpi hmai khalah ṭih ruangah si loin Pathian zohsun in tangdor thawn kan nung a si le tangdornak thawn cumi na rah suah cu ziang ha ti si len ram kan co ding. Cule kan thlennak kipah daihnak a pe suaktu kan si ding i, cu lawng hman si loin Pathian in neih nunnak lei thluasuah khal ṭul a ti a si le in pe ding si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Mission Center ah thu ka rak zir hna i, mi pakhat ka kawknak ah ka rak hmang dah. Amah cu um nawn lo, duhsak awk tuk ruangah si, a thin cu heng lo. Fehnak kip i mi hlawhsam ding pawl ka lo ruah ding ka ti. Ziangahtile cuti ka ti tikah Mission Center a rung lut i, a rung luh ihsin zarhkar khat hlanah mi pahnih thawn sual man cu. Cu si tikah khan kha, khai a. Zarhkar khat sungah mi pahnih thawn sual awk cun kha warning kan pe thlang, na suak ding maw? Tu vei khat a um leh le ti kha si. Cunah ka rak zirh dahmi cu zoh rero aw. Khoi hmun khalah taksa dan khalin mi lungawi, mi hlawhtling, mi thluasuak pawl khi mi thawi keh le vor i a to hniai hniai rem, remcang lo zet um ringring pawl an si dah lo. Taksa dan khalah midang thawi remte a um theitu, midang lungawiter theitu, mah khal midang thawi remte um theitu an si ding. Curuangah hlawhsamnak in nunah duh seh, na fehnak kipah mi van i buai deuh deuh aw, na hlawhsam ciamciam ding ka ti. Nang khat lamah hlawhtlin ṭhanso na duh a si len, na fehnak kipah mikip tlunah va ṭha aw. Na lung va nem aw, va tamter aw, rualpi va tuah aw. Hlawhtlinnak na hawl ciamco lo khalin hlawhtlinnak in lo tam. Saam 37 cang 11nak. Leilung tlun pumpi a neitu Pathian a si. Cui Bawipa hmaiah le minung hmaiah tangdor tein kan nung a si len, kan thlennak kipkip hi Pathian in ram in pe mi maw si. Cule hitawkah neih nunnak a ti hi taksa dan khalah Pathian ṭul a ti ahcun hikha hi in pe lo. Zoh rero aw, tu kan kiang le kap khalah, kan Kawlram khalah zoh, hitawk Malaysia khalah hnaṭuannak ah sinpi deuh, manager ti vek maw a si lo len, hruaitu deuh um pawl khi ṭuanpi pawl pawl to rero ti vek an si dah lo. Boss ti lungawi, a tlon i tlon ti cu ṭha lo i maw? Nun kha si. Keh le vor thawi remcang te um, hnaṭuan a thiam. Cuvek pawl kha si. Curuangah neih nunnak thluasuahnak timi tla hi duhthusam sam i maw, thlacam ringawt khi a si lo. Kanmah i kan nun dan i si, Pathian in tlak tling in timi par in pekmi a si. Cule cu Pathian mi a pek ti le a si le zohman in mi an lawng ti lo. Nun a si. Nun a si. Cule Rom bung 8 cang 17nak ah kannih phei cu Jesuh Khrih kan zumnak ruangah fa kan si i curuangah Jesuh Khrih ih a comi thluasuah malsawmnak hmuahhmuah hi leilung tlun khal ih a centu, a rocopitu kan si, mi sunglawi zet kan si ti kha Rom bung 8 cang 17nak khal kan hmu. A pathumnak ah, Saam 25 cang 9nak ah lamzin dik ah in hruai ding ih a lamzin in zirh ding pahnih. Tangdor zetin Pathian hmaika ah kan um asile Pathian in lamzin dik in zirh ding ih, cule lamzin dik ah in hruai fawn ding. A thupi zet. Nikhat khal hi maw lamzin dik loin Pathian in duhdan vek si loin caan kan hmang pang asile maw a ui um tuk lawmmam. Minung ziangzat ha nitin kan caan hmang hi sul le lam nei loin liam lak ter mi. Bawipa in lamzin dik in zirh ding ih lamzin dik ah in hruai fawn ding. Cumi cu tangdornak ih a ṭhatnak si. Saam 146, Saam 147 cang 6nak ah mi tangdor pawl cu a cawisang, asinain mi ṭha lo pawl cu leilung ah a palh hai a si. Pathian ih cawisannak khal kan co. James a tumpi 4 a fate 10nak ah Bawipa hmaiah tangdor in um uhla a lo khaisang hai ding. Cule himi ah ka rel duh. Pathian hmaika ah tangdor na cu minung hmaika khalah an nundan a mawi a si. Pathian hmaika ka tangdor tuk ti rero si, minung hmaika ah tangdor lo timi cu thukhan si, a lem si, a cang thei lo. Pathian hmaika a tangdortu cu minung hmaika khalah a nun a fel lo. Cumi cu kan nunnak ah a lem le a tak a thupi zet mi si. Pathian hnenah maw thla ka cam, Pathian ka duh ti rero fawn si, kan nunnak practical ah tangdornak le um lo, lungnemnak le um lo, ṭhatnak le pakhat hman lang lo timi cu mah le mah thiam coter, mah le mah bum awk si. Cang thei lo. Kan nunnak ah Bawipa hmaiah kan tangdor a si ahhin cun, cumi ih karlak ah minung hmai khalah kan tangdornak a lang ih, cule cumi a rahsuak cu Bawipa ih khaisannak a si. A netabiknak ah Saam 149 cang 4nak ah mi tangdor pawl cu ralnehnak thawn upatnak a pek hai. Kan Pathian sunglawi seh. Cuih thutiam pawl hmuahhmuah kha na tangdor ih ka tangdor lawnglawng ah Bawipa Pathian in pek dingmi si. Na thiamnak lawng a tawk lo, na ti theinak lawng a tawk lo, ka thiamnak lawng, ka pumpek awknak lawng a tawk lo. Pathian hmaika ah, minung hmaika ah kan tangdor a si le ralnehnak in pek lawng si lo in a si, upatnak khal in pek a si. Ral ti tikah minung in siatsuahtu, tumtu tla an si men thei. Kan tluk kan mualphonak ding a phunphun in phet rerotu tla an si men thei. Cu vek khal in an lo awk lo ding tinak si. Cu vek lak khalah Pathian hlawhtlinnak a lo si ding tinak si. A thupi zet si. Cun a tawi zawng in kan rel a si le tuizan kha thu kan khaikhawm ding in. Hi Matthai bung 5 cang 5nak, lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding ti a si lo le. Leilung hi ram ah an co ding. Hi leilung rori khalah hin Pathian in a khaisang ding, a thluasuah ding timi hi Bawipa Pathian lam ih a tuahmi ding si nawn lo ding. Kanmah Pathian neitu in in kotu Bawipa Pathian zoh tahratin, Pathian sawn kha focus tahratin, kan nun kha sual khal tuah ve thei, mi khal lehrul ve thei, kanmah ih duhnak vek ih feh ul au khal thei ko nain, mi hmuahhmuah anmah ih duhduh dan vekin an cangvaih rero lai ah, Bawipa, nangmah ih duhdan sawn siseh ti Pathian hmaika ah tangdor in, Pathian hmaika ah le minung hmaika ah khawvel mi vek si lo in danglam ngam kha cumi cu hitawk Bible a si. Ruangah Pathian cu a thutiam ah a rinum in, a thutiam vek khan a pelh dah lo in, a thutiam vek khan a tuah taktak theitu a si ruangah Bible hin zumtu kan si, Pathian fa kan si ti men ringawt ah si nawn lo in, lungnemnak, tangdornak nun nei in cuih hmun rori ah hin cun hi lei khalah a pakhatnak ah mi lungawi mi thluasuak kan si ding Pathian duhmi si. Leilung tlunah zo ha lian bik kan ti si len, tuizan ah hin a phunphun in a phi kan pe ding nain leilung tlun ih mi lian bik mi cu mi lungawi pawl an si. Ziangvek dinhmun khalah Pathian ih kuainak ah mai neih tawk te ah lungawi mi diriam pawl an si. Cuih lungawi diriamnak kha Pathian hmaika ah tangdor te ih um in Pathian duhdan vek ih ke sak hi si. Tuizan caan khalah cuih tangdornak cu hnipuan bang thuk in thuam aw in Pathian hmaika, minung hmaika ah hi lei rori ah hin neta ah hngak lo in kan hmang kei uh. Cule a tak rori in Pathian thluasuahnak, Pathian khaisannak pumpak in thlah kan co si. Pathian in lungnemmi pawl kan zate kan si theinak dingah a thar in a thu thluasuahnak pek sak hna seh. Amen.